Hindi ka na kumakain na. Lagi ka na lang tulog ng tulog. Ah. Tuk, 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 tuk. Bumangon ka na dyan at kumain ka na doon. Oh. Kain na doon. Wala ka na ginawa kundi matulog. Lilit yung peklog mo yan. Hoy. Ano itsura mo, oh. Aba. Sa plato, okay na to, ah. Hala, umikot lang. Hawak pa sa nanay. Oh. Umawak pa sa nanay. Kumain ka na doon. Ala, parang baboy. Aba, nasiksik pa. Aba. Sinisiksik ako, Angela, tino. Ano ba? Kumain ka na. Kumain ka na doon. Aba. Pangit. Pop. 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 Maligo ka bukas, ha? Ano ba yan? Meron ka naman atang purgas. Eh. Sino? Si Pangit. Si Digong. Pangit.